Квез и чӀаван хийирар хьурай. Им жи хуьре авай 1941 лагьай, 1945 лагьай йисуз дяведа кьенвайбуруз эцигнавай памятник я. И памятникдал гьанай хтанвачир, хтанвайбурун тӀварар кхьенва. Квевай тамашида. Аллагьди регьмет авурай ана кьенвай мусурманриз. Пака вацран 10 я, День Победы я. Аллагь куьмек хьурай виридаз, Аллагьди кьенвайбуруз регьметрай, мусурманриз вири. Чун школадай гьар вацран 8-даз инал къведай тир. Шиирар лугьудай тир. Амма рикӀяй хуш жедай тир пака тарсар жедач лугьуз. Аял-бераяр тир, там гъавурда акьадачир ихьтин ихтилатрин. Фена бераяр.